Menjelang Pilkada Sukoharjo, tiga parpol bangun koalisi baru hadapi pemilihan Bupati 2024. Ketiga parpol adalah Nasdem, PKS, dan PKB. Koalisi Nasdem, PKS, dan PKB sudah memenuhi syarat untuk mengusung calon bupati dan calon wakil bupati pada Pilkada Serentak 2024. Pengurus ketiga parpol mengadakan silaturahmi untuk menentukan arah koalisi dan penentuan bakal calon yang akan diusung secara profesional, sehingga mewujudkan Sukoharjo yang adil dan makmur. Baik, kalau memang ditemukan maka itu akan kita bawa dalam apa namanya pertemuan tiga partai ini. Kalaupun tidak, tentu kami melalui dispilkada masing-masing partai akan melakukan penjaringan dan pengamatan sejauh mana calon-calon yang muncul ini kekuatannya akan diperhitungkan di dalam konsultasi Pilkada 2024. Yang jelas bahwa tiga partai ini tidak menutup diri. Kami membuka komunikasi politik seluas-luasnya dengan partai siapapun itu, baik PDI Perjuangan, Golkar, Gerindra, maupun PAN, untuk bisa sama dalam satu perahu koalisi besar untuk menyongsong